Borh Singx Lingh Tin-Hungh weic fongc horc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Wuov jangx faaux hnoi, yie gong, mbuo yie yietc norm gong ziangx mi'aqv oc. Naaiv se laengz zingh nduov Tin-Hungh, yaac laengz zingh jiu-baang mienh muoz-doic. Hnangv mbuo gorngv nor, mbuo mv maaih waac, mbuo haih gorngv nzengc 1000 nyungc waac, mv baac mbuo yaac mv maaih gaux daaih laengz Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Yaac mv maaih gaux daaih laengz zingh jiu-baang mienh muoz-doic. Hnoi guangc nyei gong kouv nyei, zorqv yietc norm mbuo nyei gong zoux ziangx, zoux duqv lai-hnaangx camv gorx yaac buatc wuov, mv baac maaih mienh camv ndongc haaix daaih. Jangx taux mbuo hnoi piatv mi'aqv deix, zipv mv zuqc fai daaih mv taux deix fai nduov maaih nyauv, jauv nyauv daaih mv taux deix, korv-fiqv gorngv mbuo caux jienv mbuo nyanc. Mv baac naaiv se mv zeiz gorngv yietc hnyangx zoux liuz hnangv, dih hnyangx mbuo mv maaih, dih nzunc hnoi mbuo aengx maaih nyei. Mienh muoz-doic, jangx jienv yietc hnyangx mbuo maaih mbuo nyei gong, tov bieqc daaih juangc jienv zoux oc, zoux juangc jienv mbenc, juangc jienv fu-sux mbuo Tin-Hungh. Mbuo gengh laengz zingh haic mbuo Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc bun mbuo. Mbuo hiuv duqv fai mbuo yiem deic-bung doh naanc, kouv gorx Tin-Hungh bun deic-bung ziouc dingh faanv longc, daaih bun naaiv Meiv Guoqv deic-bung longc nduov baengh fim nyei leiz, nduov Tin-Hungh leiz mingh bienh mbuo taux naaiv daaih. Ih zanc mbuo duqv longx gorx, mbuo yiem wuov deic-bung naaic mbuo liemh mbuo ndau cien, mbuo zungv ndau ndamc hingh, mbuo zungv mv buatc jiex. Mv baac taux naaiv daaih ih zanc mbuo zoux gong longx wuov deix duqv siang-cie, hnangv zanc hnyouv siang-cie. Yie mbuo gox mv deix hnyouv loz cie, yie mbuo daaih buangv hnyouv taux naaiv duqv cie hnyouv. Hnangv naaiv maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Norm hlaax mbuo hiuv duqv norm hlaax naaiv yiem norm-norm deic-bung se gorngv benx mbuo Tin-Hungh mienh, haaix dauh yaac jangx taux laengz zingh mbuo Tin-Hungh zeix nyungc longx haic, bun hmuangv doic maaih hmuangv doic maaih jiu-baang longx haic. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic. Yaac yie yaac gorngv taux laengz zingh nduov, ih hnyangx yie gorngv deix ndaangc dangh dongh maaih bieqc Ging-Sou. Ih hnyangx mbuo nduov, mbuo ginv duqv se nduov mv maaih siang-bieqc nyei dorngx daaih loz wuov deix daaih yiem jienv wuov norm dorngx oix zuqc zoux maiv haih bungx zoux. Mv baac maaih siang-bieqc wuov deix tiuv deix gong mienh. Liuz maaih deix nduov buatc faaux mbuo bieqc daaih, yaac nqa'haav nyei hnoi yie gorngv baamh yaac yie haiz nduov haiz mv jiex, aengx gorngv nzunc. Nor weic zuqc mbuo Tin-Hungh se baengh fim nyei. Tin-Hungh yaac oix mbuo dauh dauh zoux gong nyei. Nor korv-fiqv haic dongh wuov mbuo, yie gorngv nzunc nyei oc, mbuo mbuox yiem gau mbuo yaac maaih ganh norm dorngx nyauv daaih cuotv mingh wuov deix fai maaih deix yiem jienv yaac ginv gau yaac mv zuqc. Mv deix naaiv nduov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Aengx caux jienv bieqc daaih zoux siang-gong wuov deix yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh fih hnangv oc. Laengz zingh mbuo benx yietc biauv mienh. Mv gunv mbuo maaih mv maaih mbuo yaac daaih juangc zoux fu-sux Tin-Hungh naaiv laengz zingh Tin-Hungh camv jiex oc. Norm hlaax benx laengz zingh nyei zipv weic zuqc Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc longx haic bun mbuo. Nor yie hnoi bieqc taux Ging-Sou yie gorngv taux Singx Nzung Sou oc. Gorngv taux Singx Nzung mv buonv sou se liuz wuov camv jiex nzengc Ndaawitv, Ndaawitv Hungh fiev daaih nyei sou, zoqc daaih nyei nzung. Mv baac aengx maaih ganh dauh yaac caux jienv fiev mv buonv sou nyei. Mv baac ninh mbuo yaac mv zeiz gorngv caangh laangh ziangx haaix zanc mbuo dongh hnoi fiev fai meih fiev meih nyei, yie fiev nyei, mv baac nqa'haav ninh mbuo buatc mv deix nzung naaiv longx haic. Mv deix nzung naaiv maaih waac-nyouz daux gaux tov Tin-Hungh njoux maengc, daux gaux tov Tin-Hungh zorc baengc, daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv, daux gaux tov Tin-Hungh guangc zuiz. Deix nzung sou naaiv longx haic, yietc zungv ninh mbuo gapv zunv daaih fiev duqv 150 diuh nzung, gapv jienv ninh fiev benx biaa buonv. Daaih liuz ih zanc mbuo wuov jaax lungh ndiev, mbuo longc taux ih jaax hnoi mbuo daaih longc naaiv Singx Nzung Sou, weic zuqc Singx Nzung Sou naaiv Ndaawitv fiev camv jiex, maaih ceng Ziouv nyei waac camv jiex naaiv. Weic zuqc Ndaawitv ganh ninh ganh naaic, ninh ganh maaih ziangh hoc ninh dorngc Tin-Hungh camv gorx, ninh yaac aengx daux gaux tov Tin-Hungh, yaac zuqc mborqv jaax ziex nyungc ninh yaac tov Tin-Hungh njoux ninh maengc. Tin-Hungh yaac njoux jienv ninh maaih baengh orn nyei. Hnangv nor ih hnoi mbuo norm hlaax naaiv se longx jiex mbuo ceng nduov laengz zingh dorh ziec Ziouv, yiem maanc sic dorh ziec Ziouv. Mbuo mangc naaiv nduov, mv ndaangc bung naaiv mv buatc cuotv naaiv. Buatc cuotv deix fangx la'haaix mv buatc mv maaih. O, mv borqv bieqc mv. Ok, hnangv nor yie ziouc huin da'nqaang gorngv. Aa? Gengh. Is it connected to the Gorngv mv cuotv nor, gorngv mv maaih cuotv nor, yie daaih mangc, yie se mangc nqa'haav nyei. Hnangv nor wuov mbuo mangc Singx Nzung Sou oc, jang yie gorngv nzengc nyei wuov eix leiz mi'aqv. Mbuo mangc Singx Nzung Sou wuov 7 zaang 17 yiemc, mbuo mangc gaax, Ndaawitv hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Yie oix dorh ziqc Ziouv weic zuqc ninh baengh fim nyei. Yie oix baaux nzung ceng Ziouv yiem hlang jiex wuov dauh nyei mengh. Ndaawitv gorngv, ninh gorngv, ninh oix dorh ziqc Ziouv. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo yaac benx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac duqv Tin-Hungh fuqv camv gorx, mbuo yaac daaih zuqc dorh ziqc Ziouv. Mbuo yaac laengz zingh Ziouv oc, norm hnaangx benx laengz zingh nyei. Liuz mbuo yaac wuov oix baaux nzung ceng. Mv diuh nzung, Ndaawitv longc haaix diuh nzung baaux ceng Tin-Hungh? Ninh baaux mv diuh nzung naaiv buatc ninh fiev gorngv Seqe^yon, Seqe^yon nzung. Ninh longc mv diuh nzung ceng Tin-Hungh, ih hnoi ninh baaux mv diuh nyei nzung mbuox. Hnangv nor mbuo ih hnoi mbuo yaac baaux nzung ceng Ziouv, a'jang mbuo mangc dorh nzung mienh, zoux dorh nzung nyei guanh. Ninh mbuo yaac baaux nzung ceng Ziouv. Aav dangh mbuo yaac aengx mangc Ging-Sou. Mbuo nyei Ging-Sou nyei waac yaac maaih nzung sou yiem Ndaawitv fiev daaih nyei, yaac ceng Ziouv, dorh ziqc Ziouv. Ih hnoi yie gorngv siepv nyei oc, mv gorngv ndaauv. Yie mbuo aengx mangc jiex mingh wuov Singx Nzung Sou 8 zaang 1 caux 4, yaac fih hnangv nyei. Mv daaih daaih Ndaawitv nyei wuov zoqc nyei nzung bun mbuo wuov doqc benx Ging-Sou. Mbuo mv baaux, mv baac mbuo doqc benx Ging-Sou, porv benx Ging-Sou. Hnangv naaiv mbuo mangc oc, Ndaawitv gorngv, O Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv aac, meih nyei mengh hlo haic buangv lungh ndiev. Mienh ceng meih nyei njang-laangc taux gu'nguaaic lungh. Mbuo mangc ih jaax hnoi mbuo za'gengh buatc wuov zien gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic oc. Se gorngv mbuo Ziouv mv hlo haic, hnyouv ziouc waanc, ziouc hnyouv maanc fingx mienh naaiv lungh ndiev. Norm-norm deic-bung, norm-norm guoqv maaih sienx Tin-Hungh mienh yiem wuov camv deix soqc deix hnangv. Maaih yiem wuov ceng Ziouv. Ninh gorngv Ziouv gengh hlo haic. Ninh nyei wuov mengh buangv lungh ndiev, mienh ceng meih nyei njang-laangc taux gu'nguaaic lungh. Taux gu'nguaaic lungh. Mienh mbuo baaux nyei nzung, mbuo nyei sing-qiex, mbuo nyei Ging-Sou nyei waac yietc zungv ceng Tin-Hungh taux Ziouv. Ziouv se yiem hlang jiex dorngx, Ziouv yiem tin-dorngh, ninh yaac muangx haiz mbuo zoux nyei kuv sic. Fai mbuo ceng nyei waac, Ziouv yaac muangx haiz. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh mienh, mouz dauh mienh, mouz sung nzuqc meix, mbuo horpc zuqc ceng Ziouv. Ndaawitv wuov zanc, Ndaawitv gorngv, ih zanc mbuo yaac daaih zuqc ei jienv naaiv daaih hnangv nor. Mbuo dauh dauh mienh mbuo horpc zuqc sung nzuih, mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Ziouv nyei mengh gengh hlo haic, buangv gu'nguaaic lungh nzengc ih zanc. Liuz mangc njiec da'nyeic oc. Da'nyeic, fu'jueiv caux gu'nguaaz heuc jienv ceng Ziouv. Laaix meih nyei win-wangv, meih liepc dorngx kuh yiem, liepc dorngx wuonv nyei, bun ngaengc meih caux oix jaauv siouh wuov deix dingh njiec. Mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 11 zaang 25 yiemc, Yesu ganh yaac zuqc ceng Ziouv. Yesu ganh Tin-Hungh nyei Dorn, mv baac ninh aengx ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv, Aa Die, lungh ndau nyei Ziouv aac, yie oix ceng meih, weic zuqc meih gem jienv mv gaengh mbiauz yaangh nyei sic, mv bun cong-mengh mienh, mv bun hoqc hlang nyei mienh hiuv taux wuov deix jauv. Weic zuqc mv sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih dauh hiuv taux Tin-Hungh nyei wuov ndaangc mv gaengh cuotv nyei sic, fai mv gaengh mbiauz yaangh nyei sic, yiem wuov ndaangc hiuv mangc mv buatc sic. Mv baac mbuo Tin-Hungh mienh hiuv. Mbuo yaac mv buatc jiex Yesu naaic, mbuo mingh mbuo doqc sou nziex mbuo doqc mv taux mangc mv taux fai, yie mv buatc jiex Yesu naaic jopv horqc dorngh fai ninh maaih haaix degrees, mv buatc maaih. Mv baac ninh gorngv, meih gem jienv mv bun hoqc hlang, oix cong mengh mienh hiuv fai hoqc hlang mienh hiuv, mv baac meih bun mv hoqc hlang mienh hiuv. Wuov Yesu naaic ninh mv hoqc hlang. Ninh ganh daaih Tin-Hungh oc. Ninh hiuv nzengc. Hnangv naaic Ging-Sou daaih buonv buonv Ging-Sou fiev gorngv hoqc hingv nyei jauv naaic, mv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic naaic, mbuo lingh wuonh nyei jauv duqv zipv nyei buonc naaic, mv maaih dauh hiuv taux. Kungx dongh mbuo Tin-Hungh mienh nyei ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh, hoqc Ging-Sou camv mienh hiuv duqv taux. Mbuo ih nqa'haav hingv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo ih zanc mbuo la'guaih sienx, mv baac mienh muoz-doic yiem mbuo, taux nqa'haav hingv mbuo ziouc buatc. Ninh gorngv mbuo zuqc sienx mangc mv buatc nyei. Mangc duqv buatc nyei deix mbuo nyungc-nyungc ga'naaiv zanc mbuo mangc duqv buatc seix zaangc naaiv cie nzueic ga'naaiv nzueic, ninh nyungc-nyungc taux nor ih jiex nzengc mi'aqv. Mbuo yaac dorh mv duqv. Mv baac mangc mv buatc yietc liuz yiem, mbuo Tin-Hungh mienh hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic. Wuov ndaangc nyei sic maaih hnyouv sic, maaih heiv sic fai longx nyei sic, mbuo zuqc hiuv. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo ei jienv zoux nyei mienh, mbuo haih simv cuotv waaic nyei sic, mv baac mbuo haih duqv longx nyei jauv. Mv baac mv hiuv nyei mienh, ninh guaih hungx jienv mingh, ninh guaih zong jienv mingh hnangv, ninh muonz zanc yangh jauv mienh muonz zanc jauv mv maaih dangh. Mbuo longx-longx zong-zong, ninh guaih nziangx ndiangx zong jienv mingh, maiv hiuv oc, maiv hiuv, weic zuqc Tin-Hungh gem jienv mv bun pou-tong mienh, mienh guai mienh hiuv, weic zuqc ninh mbuo mv oix hoqc, ninh mbuo yaac ngaengc, mv oix sienx Tin-Hungh, mv oix wuov zimh Tin-Hungh nyei jauv, lorz Tin-Hungh, ninh mbuo mv oix zoux naaic. Mbuo Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh bun mbuo hiuv deix jauv naaiv oc. Liuz wuov mbuo aengx maaih wuov buatc Matv^taai Sou 21 zaang 15 caux 16. Yie jangx mv kang naaiv ndaauv deix, yie jangx mv mangc duqv yie, yie bungx yie naaiv mangc. Cuotv dauh, 15 naaiv mbuo mangc oc. Ninh gorngv mbuo jangx duqv fai wuov zanc, Yesu bieqc zaangc Tin-Hungh biauv mingh buatc gu'nyuoz ninh mbuo baiv jienv maaic wuov tiuv nyaanh lorh, maaic norqc gopv lorh, Yesu qiex jiez buatc ninh mbuo zoux nyei jauv. Ninh gorngv Ziouv nyei biauv naaiv mbuo daaih longc zoux daux gaux nyei biauv. Mv baac mbuo daaih zoux benx janx-zaqc bingx nyei kuotv. Ninh zorqv deix die bungx ki nzengc, zorqv fioux nzengc. Yaac maaih mienh camv nyei, maaih m'zing maengh nyei mienh, maaih buoz-zaux mbai mienh bieqc daaih lorz Yesu tengx zorc baengc. Yesu yaac tengx ninh mbuo zorc longx. Yaac maaih fu'jueiv yiem wuov mbiouh-mbiouh nyei ceng. Fu'jueiv caux hopv nyorx, caux hopv nyorx fu'jueiv ceng Tin-Hungh. Yie doqc naaiv mbuo mangc oc. Ninh gorngv Faa^li^sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng buatc Yesu zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic, yaac haiz fu'jueiv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv heuc jienv, heuc jienv gorngv, Ho^saa^naa, ceng Ndaawitv nyei zeiv-fun oc. Ninh mbuo sai mienh ziouc qiex jiez haic oc. Ziouc qiex jiez haic. Mangc gaax 16 ninh hnangv gorngv, ninh mbuo naaic Yesu, Naaiv deix fu'jueiv gorngv nyei waac meih haiz nyei fai? Yesu dau, Haiz nyei lorqc. Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv deix Ging-Sou nyei waac fai? Meih mbuo bun fu'jueiv faix caux corc hopv nyorx nyei fu'jueiv ceng duqv dunh yunh. Nyungc mbuo hiuv duqv gorngv taux faix hopv nyorx fu'jueiv ceng Tin-Hungh nyungc daaux nzuonx mbuo zoux wuov sai mienh bieiv njaaux leiz fin-saeng, mbuo ziouc hiuv mv taaih yie, ziouc hiuv mv ceng yie. Mbuo mangc mv deix jauv naaiv za'gengh maaih camv haic, maaih mienh za'gengh mv hiuv. Mbuo mangc mv deix sai mienh bieiv mbuo yaac mv hiuv taux mv baac fu'jueiv faix caux jienv yietc zungv ceng Tin-Hungh weic zuqc sai mienh bieiv caux njaaux leiz fin-saeng buatc wuov Yesu zoux deix mbuoqc horngh sic, ninh mbuo za'naaic mv oix oc. Ninh mbuo mangc mv dorngx mueic, mbuo buatc loz-hnoi naaic sai mienh bieiv caux njaaux leiz fin-saeng naaic kungx daav seix daaih zoux Yesu, mbuo hiuv nyei, maaih ziex kang nyei. Mbuo mangc da'faam oc, jangx mbuo borqv jienv mingh oc. Da'faam, yie cau mienh mangc lungh, buatc meih longc buoz zeix daaih nyei ga'naaiv, buatc hlaax caux hleix, se yiem meih ganh, yiem meih ganh bun ninh mbuo maaih ganh nyei dorngx yiem. Naaiv za'gengh benx fuc gau mienh muoz-doic. Naaiv Ndaawitv gorngv nyei waac. Ndaawitv za'gengh, ninh mbuo gengh buangv hnyouv gau, longx hnyouv weic zuqc Tin-Hungh njoux ninh. Mbuo mangc, mbuo buatc nyei oc, mbuo lungh muonz zanc mbuo cuotv mingh mangc mbuo buatc hleix caux hlaax fai? Hleix caux hlaax juangc jienv yietc kuaaiv lungh yiem. Hlaax ndongc wuov hlo, hlaax gu'nyuoz naaic yaac mv maaih hleix mingh zorpc naaic. Mv maaih hleix mingh yiem hlaax gu'nyuoz. Hlaax maaih hlaax dorngx, hleix maaih hleix dorngx, hleix maaih hleix njang, hlaax maaih hlaax njang. Ndaawitv gengh laengz zingh gaax Tin-Hungh. Mbuo yaac buatc mba'hnoi, mbuo buatc mba'hnoi ziux lungh, lungh hnoi zanc, hlaax caux hleix ziux lungh muonz zanc ziux njang bun mbuo baamh mienh. Nyutc nyei douz bun mbuo nyei ga'naaiv zuangx, bun ga'naaiv zuangx njormh, ga'naaiv zuangx haih longx, bun mbuo haih duqv Tin-Hungh fuqv. Nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo nyei Tin-Hungh hlo haic ninh zeix daaih. Ninh mv zuqc longc buoz-zaux zoux, zanc ninh gorngv longc buoz zoux. Zien-zien Tin-Hungh naaic yietc joux waac ninh gorngv haaix nyungc cuotv ninh cuotv haaix nyungc zeix oc. Mbuo buatc yiem cing deic douh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau mbuo buatc zeix, zeix haaix nyungc ndaangc? Tin-Hungh zeix lungh ndaangc, zeix mba'hnoi zeix hlaax. Yietc nyungc maaih yietc nyungc dorngx, yietc nyungc maaih yietc nyungc njang. Meih yaac mv zorpc zuqc yie, yie yaac mv zorpc zuqc meih. Meih yaac mv torngv zuqc yie, yie yaac mv torngv zuqc meih. Nyungc-nyungc gengh sung nyei, Tin-Hungh nyei buoz-dauh naaic, Tin-Hungh zeix nyei nyungc-nyungc gengh longx haic. Tin-Hungh zeix ndau lungh nyei norqc, mbuo buatc lorpc zorpc yiem fai? Norqc yietc nyungc maaih yietc nyungc norqc ninh mv fih hnangv. Yietc nyungc norqc nyei orv maaih yietc nyungc norqc nyei orv. Ndaix ndau-lungh nyei ga'naaiv nyungc-nyungc maaih ninh ganh nyei buonv. Mbuo hiuv duqv koiv-ndoqv nyei mbiauz nyungc-nyungc maaih ninh ganh nyei buonv. Gemh zaangc nyei hieh nzoih saeng-kuv, nyungc-nyungc yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei orv, yietc nyungc maaih yietc nyungc buonv, yietc nyungc maaih yietc nyungc mueiz. Ninh mv lorpc zorpc nyei. Tin-Hungh zeix daaih gengh mengh gorngv, hnangv naaic yiem maanc sic mbuo zuqc dorh ziec Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv norm hlaax mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hlaax. Hnangv naaic mbuo buatc gengh longx haic oc. Mv deix nyungc-nyungc ga'naaiv Tin-Hungh zeix daaih naaiv bun mbuo baamh mienh. Ninh zeix daaih weic mbuo, mv zeiz daaih weic haaix dauh. Mbuo mangc da'feix oc. Ndaawitv gorngv, meih funx baamh mienh benx haaix nyungc cingx daaih jangx ninh? Funx seix zaangc mienh benx haaix nyungc cingx daaih goux ninh? Mienh muoz-doic, mv deix waac naaiv se mbuo gorngv mbuo mv zorqv longx nor, za'gengh aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Yie mbuo za'gengh zaah mangc wuov ziex norm dorngx gorngv meih nyei jauv za'gengh aqc nyei, mienh muoz-doic. Ging-Sou naaiv mbuo buatc mienh faaux daaih gorngv naaic, haaix dauh faaux daaih gorngv ninh gorngv naaic, maaih ninh za'gengh zaah dangh longx nyei. Mv daan yie ganh mbuo fin-saeng mbuo ziex dauh nor zimh gengh zimh mv deix jauv nor gengh zimh longx, se mbuo hiuv duqv Tin-Hungh funx mbuo benx ninh ganh naamh nyouz. Tin-Hungh naaic caux mbuo naaic maaih cien. Ninh funx mbuo benx ninh maaih cien. Mbuo ih zanc mbuo mbu'zorng tauv jienv nyei qiex, haaix dauh nyei qiex? Naaiv daaih Tin-Hungh ganh nyei qiex zeiz saah? Hnangv naaic Tin-Hungh za'gengh funx mbuo caux ninh maaih cien. Ninh cingx daaih jangx taux mbuo, ninh cingx daaih goux mbuo. Weic zuqc zinh ndaangc jang mbuo gorngv taux yiem Tin Deic Douh zeix lungh zeix ndau, ninh zeix nzoih nzengc. Mbuo baamh mienh qiemx zuqc ninh ga'naaiv ninh zeix nzoih nzengc mi'aqv. Nqa'haav ninh buatc mv gaengh maaih mienh, ninh ziouc zorqv nie nanv daaih ei mangc jienv ninh ganh fangx. Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv oc, nanv daaih zuangv jienv ninh hnangv gorngv ninh liuz, ninh biomv ninh ganh qiex bieqc mingh. Ih zanc mbuo nyei qiex naaiv Tin-Hungh nyei qiex oc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz mbuo ih hnoi mv maaih deix mienh zueiz naaiv. Zueiz naaiv fai zueiz naaiv baamh gen naaiv, sienx mv sienx nyei mienh naaiv, Tin-Hungh zeix daaih. Meih hiuv duqv nyei, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh naaic ndongc haaix baengh fim. Ninh zeix hlaax zeix hleix ziux njang fih hnangv. Sienx mv sienx nyei haaix fingx duqv ziux fih hnangv, duqv fuqv fih hnangv. Ninh duqv mbiungc liemh gaengh zuangx fih hnangv. Liemh mv sienx nyei mienh yaac duqv nyanc fih hnangv, duqv zipv Ziouv nyei fuqv fih hnangv. Mv baac, mienh muoz-doic, mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc mbuo mangc mv cuotv. Ih zanc mbuo mangc mv gaengh cuotv. Mv baac taux hoz hingv, yie buatc maaih dauh Janx-Taiv zunh doz ninh gorngv taux, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc mbuo juangc jienv yiem. Mbuo hnangv yiem sunx nor, ih zanc gorngv taux mbuo hnangv yiem sunx nor. Zoux sou maaih deix zoux mingh Aa^me^li^gaa, maaih deix zoux mingh Australia, maaih deix zoux mingh Flaangx, haaix dauh mingh zoux nyei. Mv baac taux mbuo cuotv sunx nyei hnoi, Janx heuc mbuo cuotv nyei hnoi, gorqv-mienh mingh gorqv-mienh nyei. Mv zeiz dorh norm deic-bung mingh, mv zeiz dorh diuh jauv mingh. Taux hnoi mbuo bun cing mbuo cuotv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo Tin-Hungh mingh, mingh nyei dorngx yiem haaix? Pou-tong mingh mienh mingh nyei dorngx yiem haaix? Ninh ganh nyungc mi'aqv. Ih zanc mbuo mangc mv hiuv, mv baac taux hnoi ganh nyungc. Mbuo Tin-Hungh mingh nyei dorngx, mbuo hiuv duqv tin-dorngh nyei gaengh, mbuo hiuv duqv tin-dorngh gaengh hemx nyei, mbuo zuqc mbengx jienv bieqc. Maaih mienh yaac zoqc nyei mv camv. Mv baac mingh ndo haic wuov norm kuotv, douz njuov njuov nor, wuov jangv gorx, yuonh gorx, guv mingh gorx, mienh sien mv sien nyei bieqc. Taux hnoi mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor. Ih zanc naaiv Tin-Hungh goux jienv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, sienx fai mv sienx naaiv fingx mienh, Tin-Hungh daaih goux mbuo fih hnangv. Duqv mbiungc liemh fih hnangv, duqv yuoqc bui fih hnangv, duqv hlaax caux eix njang ziux mbuo fih hnangv nyei. Mv baac taux wuov hnoi ganh nyungc mi'aqv, muoz-doic. Ninh mbuo mangc, mbuo kaengx mingh da'juov oc. Ndaawitv gorngv, O Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv aac, meih nyei mbuox gengh hlo haic, buangv lungh ndiev. Aengx gorngv nzunc dorh jangx, Ziouv nyei mengh gengh hlo haic, maanc fingx mienh ceng Ziouv. Ih hnoi benx maanc fingx mienh ceng Ziouv nyei hnoi. Ging-Sou yaac laengz jienv waac gorngv mbuox mbuo ih hnoi Ziouv ceix fuqv nyei hnoi. Mbuo zuqc daaih leiz-baaix dorngh juangc jienv zipv Ziouv nyei fuqv, juangc jienv ceng Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei Ziouv hlo haic. Mbuo aengx mangc daaih yiem Singx Nzung Sou, ih hnoi nza'hmien yiem Singx Nzung Sou hnangv, 118, da'yietv caux da'feix. Oix zuqc dor-ziec Ziouv, weic zuqc ninh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ndaawitv gorngv, oix zuqc dor-ziec Ziouv, weic zuqc ninh longx haic, yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Bun I^saa^laa^en Mienh gorngv ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix nor gorngv. I^saa^laa^en Mienh buatc Ziouv zoux meix fuc sic camv jiex. Maaih dauh mienh naaic gaax yie, zoux nyungc, mbuo lungh ndiev mienh ndongc naaic camv naaic, haaix fingx mienh yaac Tin-Hungh mv njoux, zoux nyungc Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh hnangv. Mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh hnangv nor. I^saa^laa^en Mienh zuqc zoux nouh kouv jiex yiem I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh korv-lienh haic. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nouh, mbuo mangc ninh mbuo naang nyei fai? Ninh mbuo tengx I^yipv Mienh zoux bou, zoux mv horpc, maaih mienh baeng fitv zoux ziex nyungc. Ninh mbuo daux gaux tov nyei waac Tin-Hungh muangx. Tin-Hungh heuc Mose caux Aalon mingh dorh ninh mbuo cuotv. Tin-Hungh duqv zoux meix fuc nyei sic. Yiem naaic hnangv naaic I^saa^laa^en Mienh se duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic camv jiex. I^saa^laa^en Mienh gorngv ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Aengx bun Aalon, da'faam, bun Aalon nyei zeiv-fun gorngv ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Aalon yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Aalon caux Mose mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv, ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic camv gorx. Mbuo buatc Mose zoux nyei mbuoqc horngh, zoux nyei jauv. Tin-Hungh heuc ninh, meih oix zuqc mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh doh naanc haic, mienh zeix. Mose mv gaamv mingh, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih gunv mingh. Meih zoux norm nyungc zeiv hnangv, yie domh qaqv se yiem yie zoux, yiem yie cuotv. Mose mingh dorh, mbuo buatc meix fuc nyei sic, dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv gorngv nzengc naaiv camv gorngv, mv baac yie cou-louc gorngv deix. Biaux jienv cuotv, mbuo hiuv duqv I^yipv baeng zunc mborqv. Lungh muonz zanc, lungh muonz zanc, lungh muonz zanc Tin-Hungh bun douz-ndiouh dangv jienv, weic dangv jienv I^saa^laa^en baeng, mv bun I^yipv baeng haih mingh duqv taux mborqv. Lungh hnoi zanc Tin-Hungh bun mbuonx-ndiouh dangv jienv, maiv mingh mv duqv fatv, maiv norqc mv duqv mborqv. Dorh jienv cuotv yietc kang jiex yietc kang, cuotv taux koiv-siqv oc. Cuotv taux koiv-siqv hnangv nor, donx daaih mv zuqc naaiv daic loh, mv zuqc naaiv bieqc daaih, ndau mbuo nor haih jiex. Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, mv dungx nzauh. Meih sung meih biaav-mbiaac jiex koiv-siqv gu'nguaaic, meih oix buatc yie zoux meix fuc sic. Mose sung ninh biaav-mbiaac jiex koiv-siqv gu'nguaaic, korqv liemh koiv borngz yietc muonz nziaaux. Zoux wuom-fong faaux i bung mbaengx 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 biauv hlaax zoux zoux nyei benx korv-nqaai, bun I^saa^laa^en Mienh cuotv. Aalon caux Mose yaac duqv buatc mv deix hmei fungx sic. Hnangv naaic bun Aalon nyei zeiv-fun yaac oix gorngv oc, Tin-Hungh se yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh hnamv haic mbuo mienh muoz-doic, yie mbuo mbuo, ninh mv guangc haaix dauh. Dauh dauh mienh zungv hnamv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv oix zuqc ceng Tin-Hungh, dorh ziec Tin-Hungh. Da'feix, bun yietc zungv taaih Ziouv nyei mienh gorngv ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh gorngv nzengc nyei oc, zunv zunv gorngv nzengc yietc zungv faanh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo zuqc gorngv, gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc fai buangh zuqc you-nzauh, buangh zuqc baengc zingh fai buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac Ziouv naaic hnamv mbuo nyei. Maiv gunv maaih zuqc mbuo zoux ca'bouc dorngc Tin-Hungh fai mbuo zoux zuiz zoux ziangh hoc dorngc mbuo ganh nyei muoz-doic, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo nyei. Tin-Hungh yaac guangc mbuo nyei zuiz nyei. Aav dangh mbuo buatc Tin-Hungh guangc zuiz ndongc haaix go. Hnangv naaic, mienh muoz-doic, yie oix mbuox mbuo gorngv nduov, laanh zuqc hnamv laanh, juangc jienv hnamv Tin-Hungh, juangc jienv ceng, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo. Maanc fingx mienh, maanc fingx mienh. Mbuo mangc Daaih Singx Nzung Sou 103, da'yietv caux 13, ga'ndaauv deix nyei mienh muoz-doic. Yie nyei hnyouv aac, naaiv se Ndaawitv gorngv waac oc. Ninh gorngv, Yie nyei hnyouv aac, oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc muoz. Naaiv daaih doix jangx mbuo gorngv mingh gorngv daaih oc, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv nyei cing-nzengc muoz. Liuz naaiv mv zuqc gorngv camv, yie njiec wuov da'nyeic wuov. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en zingh. Gorngv taux mv kang naaiv, yaac maaih eix leiz longx nyei naaiv, mienh muoz-doic. Mbuo mv dungx la'kuqv oc, mienh muoz-doic. Mbuo ih zanc gengh duqv Ziouv nyei en zingh camv gorngv. Mbuo buatc nyei. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo biaux njiec wuov taux naaiv, yiem baengc mbuo duplex, yie mbuo biaa hnangv, mbuo yietc qongx gen hnangv. Liuz ga'naaiv yaac mv maaih dapv oc, yietc qongx maaih ga'naaiv dapv. Ih zanc naaiv nduov, biauv buangv nzengc, patio buangv nzengc, nqa'haav gomv nyei dorn buangv nzengc, garage buangv nzengc, maiv jauv yangh. Mbuo mangc gaax Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo ndongc haaix camv. Maiv dungx la'kuqv oc, mienh muoz-doic. Mbuo duqv ndongc haaix camv yie mv hiuv mbuo, yie duqv mbuo duqv gauh camv yie. Yie zungv ndongc naaiv jomc, yie zungv bun daaih yie duqv camv haic oc. Yie mv maaih nyaah hnangv, ga'naaiv longc yie maaih nyei. Hnangv naaic yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih nyungc-nyungc maaih nzoih. Mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv naaic, caa nyei mv maaih ziex nyungc. Aeqv, wuov mbuo hnangv gorngv nor mbuo naaic pou-tong mienh nyei ga'naaiv naaic mv hnangv wuov ninh mbuo butv zoih mienh ga'naaiv longx hnangv, mv baac mbuo yaac maaih nyei oc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv la'kuqv oc, mienh muoz-doic, duqv la'kuqv Ziouv nyei zingh. Da'faam, ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz, yaac zorc yie nyei yietc zungv baengc. Ndaawitv mbuo gorngv daux gaux waac gorngv taux gorngv, mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh yaac guangc nyei. Tin-Hungh aac, Ziouv aac, nduov mienh muoz gorngv dorngc waac, mbuo mv duqv la'kuqv oc. Haaix dauh gorngv Tin-Hungh mv guangc mbuo nyei zuiz? Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei, mv baac mbuo zuqc dingh mv duqv zoux jaa mingh. Mbuo gorngv dorngc liuz mienh naaic, mbuo tov liuz zuiz mv duqv gorngv dorngc dieh nzunc aqv. Mbuo zoux dorngc haaix dauh zoux dorngc liuz, dieh nzunc mv duqv zoux dorngc aqv. Mbuo haaix dauh wuov yiemc Ging-Sou wuov, jiem-muangz zoux buang liouh nyei sic mbuo zorqv daaih wuov, ninh gorngv wuov deix mv maaih haaix dauh dingc. Yie meih gunv mingh duqv, yie hnamv mingh meih mv duqv zoux oc. Meih mv duqv aengx zoux nzunc wuov deix zuiz. Mienh muoz-doic, mbuo zuqc jangx jienv deix jauv naaiv. Mbuo haaix dauh maaih caux-bouc nyei, mv baac mbuo jangx jienv mbuo caux-bouc liuz zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, mv duqv zoux jaa. Liuz, da'feix wuov oc, ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Mv kang zuqc maaih eix leiz camv gorngv, mienh muoz-doic. Naaiv maaih eix leiz camv gorngv, duqv mengh gengh camv gorngv. Liuz, mbuo jangx duqv mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc oc, haaix dauh tengx mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo jangx duqv nyei, mbuo haaix dauh dorh mbuo sienx. Mienh dorh mbuo sienx Tin-Hungh zoqc, mienh daux gaux gorngv, tov Tin-Hungh zorqv mbuo nyei mbuox fiev jienv m'sieqv maengc daan. Yie tengx meih zuoqc meih leih ndutv wuov norm ndo haic nyei kuotv mi'aqv. Mv baac mienh muoz-doic, caux maaih waac camv nyei, maaih waac naaic nyei. Wuov zanc mbuo sienx, mienh maan jienv mbuo sienx liuz, Ih zanc mbuo daaih ei jienv joux waac longc nyei fai? Mbuo zuqc ei jienv zoux. Liuz mbuo maaih liuz wuov Ging-Sou. Yie haiz jangx taux naaiv, yie bun mienh muoz-doic yietc zungv caux jienv hiuv duqv taux naaiv. Mbuo mangc wuov Cong-Mengh Sou da'10 zaang da'7 yiemc oc. Mbuo mangc gaax naaiv, 17 yiemc. Naaiv deix Ging-Sou yie zorqv daaih bun doqc bun mienh muoz-doic jiex mangc. Ninh gorngv, ei jienv njaaux nyei waac wuov deix yiem ziangh maengc nyei jauv, mv baac haaix dauh ngaengc jienv gorngv-njaaux nyei waac ziouc mingh dorngc jauv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh guangc nduov mbuo zuiz, zuoqc mbuo leih nduov ndo haic norm kuotv mi'aqv. Ih zanc mbuo zuqc ei jienv zoux, ei jienv njaaux nyei waac. Haaix dauh fin-saeng njaaux yaac longx nyei, zeiz nyei. Haaix dauh faix daaih dorh Ging-Sou yaac zeiz nyei. Mbuo zuqc ei jienv ninh gorngv naaiv. Weic zuqc hnangv nor ih zanc gorngv yie haaix zanc yaac mbuo hiuv jienv naaic bun mienh muoz-doic duqv mangc, mienh muoz-doic mv laaic yie gorngv dorngc oc. Dangh zuqc mv maaih nor mv buatc nor, nziex dangh yaac waanc mbaih gorngv fai yie mv buatc ndamv nor mengh. Hnangv nor ih zanc zoux deix hiuv jienv naaiv, gorngv kungx longc qorng hnangv nor, kungx longc qorng wuov yaac gorngv duqv nyei, mv baac kungx longc qorng nor mbuo mv duqv buatc. Ih zanc zoux jienv fiev jienv bun mbuo yietc zungv duqv buatc. Yie mv gorngv mengh aqv, yie doqc jienv bun muangx hnangv. Mbuo mangc liuz wuov 33 oc, Cuotv I^yipv 32, 33 wuov mangc oc. Ziouv gorngv, weic zuqc wuov zanc mbuo hiuv duqv nyei fai? Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv taux ndaamv-jauv. Mose faaux jiex mbong mingh zorqv ziepc diuh lingc, ninh mingh lauh taux wuov deix ndiev I^saa^laa^en baeqc fingx, oix Aalon zoux dauh ga'naaiv daaih bun ninh mbuo zaangc. Aalon hnangv fungc zoux weic ninh mbuo gapv mbuo jiem nyaanh daaih, ninh mbuo doqc duqv dauh ngongh dorn daaih bun ninh mbuo zaangc. Mose taux daaih buatc ninh mbuo mv muangx waac. Qiex jiez nor, ninh gorngv ninh faaux dangh hnangv mbuo nor zoux deix jauv nduov, zoux deix sic nduov hlo nyei naaiv, mbuo hnangv naaic zoux. Ninh qiex jiez haic, ninh mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, I^saa^laa^en Mienh naaic mv muangx waac, se daaih zuqc zoux nouh, se daaih zuqc biaux. Mv baac meih heuc yie mingh dorh nduov cuotv daaih zoux naaic mv muangx waac. Hnangv naaic yie oc, meih sortv nyei mbuox guangc aqv. Yie mv oix ndau, yie mv oix zoux, meih sortv nyei mbuox guangc. Mv baac Ziouv gorngv mbuo mangc, mangc naaiv. Ziouv dau Mose, Haaix dauh baamz zuiz dorngc yie, yie sortv wuov dauh nyei mbuox cuotv yie nyei sou-daan. Wuov zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh gorngv heuc mbuo daux gaux gorngv, Tov Ziouv zorqv yie nyei mbuox, yaac waanc yie mbuox fiev sou-daan. Yie aengx baamz zuiz dorngc Ziouv, Ziouv oix sortv yie nyei mbuox cuotv. Gamh nziex gorngv mienh muoz-doic, sortv cuotv liuz mbuo zuqc mingh haaix nyungc? Mbuo nyei mbuox zuqc haaix? Matv^taai Sou da'7 zaang 21, 23. Ziouv gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv, mv zeiz dauh dauh duqv faaux tin-dorngh lorqc. Kungx dongh ei jienv yie tin-dorngh nyei Diex eix zoux wuov deix duqv faaux. Hnangv nor mbuo haiz nzauh mv zeiz oc. Mv zeiz dauh dauh. Yie ganh zungv hiuv duqv yie ganh. Hnangv nor yie haih gorngv mbuox mbuo haaix dauh mbuo duqv faaux fai mv duqv faaux naaic, yie hnangv nor gorngv. Mbuo kungx zoux, kungx oix zuqc zoux, kungx oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Haaix dauh mingh tin-dorngh zuqc ei jienv zoux. Mv oix gorngv mbuo mv ei jienv zoux, wuov norm ndo haic nyei kuotv, Tin-Hungh zuqc mbuo liouh cuotv mi'aqv. Bauh zauh heix taux nqa'haav hnoi nor, mbuo aengx hungx jienv naaic mingh mv hiuv. Weic Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo mangc ganh mangc wuov, da'7 zaang 21 caux 23 mbuo ganh mangc, yie mv gorngv muonc oc. Yie mbuo mangc wuov da'hmz oc. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix, yie ziouc nzuonx lunx daaih hnangv domh jaangv nor henv. Mienh muoz-doic, mbuo yiem seix zaangc naaiv, haaix nyungc mbuo duqv buangv eix nor, mbuo haiz henv nyei oc. Mbuo maaih hnyouv qaqv. Naaiv se gorngv taux hnyouv qaqv oc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv kaux Tin-Hungh qaqv naaic, mbuo mv maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zuqc zanc-zanc nitv jienv Tin-Hungh. Mbuo zuqc zanc-zanc lorz Tin-Hungh, duqv leih go. Jiu-baang mienh yuoqc mbuo orn mbuo naaic, fin-saeng orn mbuo fai a'nziaauc doic, haaix dauh gan Tin-Hungh longx nyei yuoqc mbuo naaic, mbuo zuqc muangx, zuqc gan ei jienv zoux. Buatc ninh mbuo hnangv haaix mbuo lorz mv buatc jauv zoux, buatc ninh mbuo hnangv haaix zoux mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux, mbuo gan jienv ninh mbuo zoux. Ninh mbuo mingh mbuo caux jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo daaih leiz-baaix dorngh mbuo caux jienv ninh mbuo daaih. Hnangv nor dorngx maaih haaix nyungc ninh mbuo heuc mbuo mingh mbuo caux jienv mingh. Mbuo zoux duqv ndongc naaiv longx haic, mienh muoz-doic. Mbuo haaix nyungc mbuo duqv buangv hnyouv buangv eix oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyungc-nyungc buangv eix, mbuo ziouc maaih qaqv haih zoux duqv. Mbuo maaih hnyouv qaqv. Naaiv se gorngv taux hnyouv qaqv jauv oc, doic. Mbuo mangc da'luoqc oc. Ziouv zoux kuv sic yaac baengh fim nyei tengx zuqc seix nyei mienh. Naaiv yie mv zuqc porv muonc aqv, jaa porv mi'aqv, I^saa^laa^en Mienh. Gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zipv nyei fuqv oc. I^saa^laa^en Mienh wuov zuqc duqv Tin-Hungh youz ninh mbuo cuotv daaih. Hnangv naaiv I^saa^laa^en Mienh laengz zingh Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh gorngv Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Mbuo mangc da'cietv, ninh bun Mose hiuv duqv ninh nyei za'eix, bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh zoux nyei sic. Mv deix yaac jaa yie gorngv mengh mi'aqv, mv zuqc gorngv aqv, weic zuqc daaih Mose caux wuov I^saa^laa^en Mienh, Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv, Mose daux gaux tov Tin-Hungh jouh Tin-Hungh zoux nyei feix fuc nyei sic bun I^saa^laa^en Mienh duqv buatc. Mv deix yaac mv zuqc gorngv oc. Liuz mbuo mangc taux da'betv oc. Ziouv korv-lienh mienh, ceix en bun mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv, yaac maaih hnamv mienh nyei hnyouv buangv nzengc. Ziouv korv-lienh haic mbuo mienh muoz. Ziouv haih korv-lienh ninh naamh nyouz. Ziouv korv-lienh haic mbuo yietc zungv dongh ninh lengc jeiv ginv deix. Dongh ih hnoi zueiz jienv naaiv deix oc, mienh muoz-doic, mv zeiz ganh deix. Tin-Hungh mv zeiz gorngv ganh deix, gorngv daaih ih hnoi zueiz jienv naaiv, muangx haic ih hnoi fienx Ging-Sou nyei waac mv zeiz mienh aqv. Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh haic mbuo. Ninh yaac mv qiex jiez mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc, mbuo tov ninh, ninh yaac guangc mbuo nyei zuiz. Maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc ninh, mbuo tov ninh, ninh yaac tengx mbuo. Hnangv naaiv Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh haic mbuo caux yie yietc zungv. Mbuo mangc da'juov, ninh maiv zanc-zanc hemx, yaac maiv yietc liuz qiex jiez. Naaiv mengh nyei, mv deix naaiv mbuo mv zuqc gorngv haaix. Mbuo dorngc ninh yaac mv zanc-zanc hemx mbuo, ninh yaac mv zeiz yietc liuz qiex jiez mbuo. Ninh mbuo zoux dorngc ninh, mbuo tov ninh guangc mbuo nyei zuiz. Da'ziepc, ninh maiv ziux mbuo zoux nyei, ninh maiv ziux mbuo zoux nyei zuiz dingc, yaac maiv ziux mbuo zoux dorngc nyei jauv winh bun. Mienh muoz-doic, mienh duqv horpc jiex gorngv waac naaiv, nzuih nqaai oc. Ninh gorngv ninh mv ziux mbuo zoux dorngc dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo haiz hneiv haic, zeiz mienh muoz-doic mbuo duqv ndaam mengh benx Tin-Hungh mienh naaiv. Mbuo zoux dorngc deix baav, mbuo tov zuiz ninh guangc, ninh tengx mbuo mv dungx zoux. Liuz daaih 11, lungh leih ndau ndongc haaix hlang, ninh hnamv taaih ninh wuov deix ndongc wuov hlo. Tin-Hungh hnamv mbuo, yiem ga'ndiev ndau taux gu'nguaaic lungh, yiem wuov bung lungh gorn taux bung lungh gorn, ninh hnamv mbuo ndongc naaic ndaauv ndongc naaic go. Za'gengh go gau, Tin-Hungh laengz waac gengh longx gau bun mbuo. Se gorngv mbuo mv duqv daaih longx corngh nor, hnangv gaax gorngv nziaauc, hnangv gaax mv benx baeng mv duqv nor, mv baac Tin-Hungh waac naaic gengh zien nyei. Ninh gengh hnamv mbuo ndongc naaic. Lungh leih ndau ndongc haaix go ninh hnamv mbuo daaih ndongc wuov. Liuz mbuo mangc, aengx mangc Singx Nzung Sou 12 oc, taux 12 oc, mienh muoz-doic. Dong bung leih fai bung ndongc haaix go, ninh zorqv mbuo zoux dorngc nyei zuiz guangc ndongc wuov go. Mangc gaax naaiv, mienh muoz-doic, feix fuc fai? Haaix dauh haih zoux duqv mbuo baamh mienh? Mv zeiz Tin-Hungh naaic. Yie caux meih nor, meih zoux dorngc yie, yie daaih maiv guangc meih, yie nzorng meih. Mv baac Ziouv guangc mbuo nyei, mbuo benx Ziouv naamh nyouz, mbuo zuotc Ziouv nyei waac. Naaiv yie mv baac kov buatc dangh, kov buatc dangh. Deix Ging-Sou naaiv, naaiv za'gengh longx gorngv, mienh muoz-doic. Ninh gengh ninh wuov guangc mbuo nyei zuiz ndongc wuov go, mbuo nor zorqv duqv taux oc. Mbuo nor ih hnoi guangc njormh mbuo zorqv daaih, hnangv nor guangc zoux mbuo zorqv nzunc daaih, mv baac ninh guangc ndongc naaic go. Yiem mv bung lungh gorn guangc taux haaix bung lungh gorn ndongc wuov go mbuo nyei zuiz, dongh mbuo dorngc wuov, Tin-Hungh guangc mi'aqv, mienh muoz-doic. Hnangv naaic mbuo zuqc zuotc mbuo Tin-Hungh nyei nyungc zeiv oc. Yie mangc 13 aav lamh nzengc aqv oc. Die hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei fu'jueiv, Ziouv yaac hnangv wuov nor korv-lienh taaih ninh nyei mienh. Yie gorngv taux mbuo liuz wuov, yie loc gorngv taux mbuo zoux die mienh caux Tin-Hungh daaih liemh mv go nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo daaih hnamv mbuo, hnamv mbuo fu'jueiv. Dorngc mbuo ndongc haaix mbuo yaac haiz daaih haiz hnamv nyei. Zeiz zaqc. Mbuo maaih fu'jueiv mienh hnamv daaih dauh dauh dorh jiex fu'jueiv mbuo zungv hiuv nyei. Ninh zoux mbuo qiex jiez ninh, mbuo hemx ninh, ninh hitv dangh mbuo yaac haih hnamv ninh, korv-lienh ninh nyei. Mv gunv mv dauh mv benx mv muangx waac, mbuo corc haih gauh hnamv weic zuqc ninh mv haih dorh ninh mbuo sin oc. Nzengc daaih mingh zoux dorngc sic hoic ninh, mbuo corc haih gauh korv-lienh. Mv zeiz. Hnangv naaic Tin-Hungh buatc mbuo baamz zuiz, Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei eix oix mangc mbuo goiv hnyouv, zuov jienv mbuo goiv hnyouv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, daaih longc mbuo hnamv mbuo hnamv fu'jueiv. Mbuo mv haiz, yie mv haiz jiex haaix dauh gorngv nyei fu'jueiv yie mv hnamv. Mv baac mienh muoz-doic jangx jienv oc, mv joux waac yie oix douc bun dauh dauh duqv hiuv gorngv, mienh nyei fu'jueiv mv ziangh horngh, mv baac mbuo mv haih gorngv mienh nyei fu'jueiv mv ziangh horngh. Oix gorngv ninh ganh gorngv. Gorngv mbuo gorngv ninh fu'jueiv mv ziangh horngh, ninh mbuox mv duqv gengh. Yie mbuox mbuo maah, mv nyei fu'jueiv ndongc naaic mv ziangh horngh, mbuo oix hemx ninh ganh hemx. Mv baac meih zanc nuqv nyei hemx ninh, yie oix daaih mbuox duqv fih hnangv oc. Hnangv mbuo gorngv nor, wuov longc mbuo joux waac gorngv, mborqv juv mv mangc bieqc ziouv. Mv ziangh horngh ninh fu'jueiv oix njaaux ninh njaaux. Mv baac gorngv longx jauv mbuo haih gorngv duqv nyei, mv baac mbuo mv haih tengx ninh hemx. Mienh nyei fu'jueiv mbuo mv haih hemx. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic ganh zuqc hnamv daaih hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo hnamv fu'jueiv fih hnangv, fih hnangv oc, muoz-doic. Liuz nzengc aqv oc, mienh muoz-doic, nzengc aqv, ziangh hoc yaac mv maaih ndau naaic, yie oix dingh aqv nor, ziouc yie longc nqa'haav laai mv joux nduov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang 18 yiemc naaiv, mv yiemc Ging-Sou maaih waac nyei naaiv gorngv, ninh gorngv, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zeiv. Laengz zingh fai mienh muoz-doic, mbuo gengh duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz naaiv, mienh muoz-doic. Wuov, hnangv nor hnamv mbuo ih ganh hnoi baav naaic maaih njien-youh. Zuqc mbuo baaux nzung, zuqc haiz hnyouv gu'nyuoz maaih njien-youh daaih haiz hnangv gaax siangx ix nor, zuqc haiz wuom-mueic haiz liouc cuotv nyei waac. Haiz jaax gauh gengh laengz zingh gorx Tin-Hungh, yie duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Yie duqv benx jiu-baang nyei mienh, caux jienv mienh muoz-doic benx yietc guanh. Yie gengh haiz hneiv gorx, zeiz duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz deix gengh hneiv gorx. Yie mv zuqc mienv morc, mv zuqc mienv zeix, yie mv zuqc fu-sux mienv. Yie fu-sux Tin-Hungh nduqc dauh, yie mv zuqc qiemx mienv nyei zaeqv. Mbuo kungx daux gaux, mbuo maaih baengc, mbuo maaih buangh seix hnyouv nyei sic, mbuo kungx daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo yaac daux gaux liuz mbuo yaac mv zuqc jauv zaeqv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh yaac mv nyanc mbuo dungz, ninh yaac mv nyanc mbuo ngongh, ninh yaac mv nyanc mbuo jai. Ninh kungx oix mbuo ziepc zuoqv nyei hnamv ninh, oix mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo zoux dorngc mbuo zuqc guangc, tov Tin-Hungh. Yie zoux dorngc meih, yie tov liuz meih, meih yaac zuqc guangc yie. Meih zoux dorngc yie, yie tov liuz meih, tov yie, yie guangc meih. Hnangv yie gorngv taux yie mbuo mienh doic, yie hnamv liuz yie haiz mv maaih haaix dauh, yie haiz gengh haiz ndortv hnyouv nyei bun yie, haiz gengh haiz haaix nor fai mv maaih. Yie haiz caux mbuo daaih pou-tong nyei hnangv nor, yie benx jiu-baang mienh, mbuo daaih mbuo juangc benx yietc biauv mienh. Hnangv naaiv mbuo nduov laanh hnamv laanh, laanh juangc jienv hoqc mv deix Ging-Sou liuz dorh mingh longc, juangc jienv nduov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndongc haaix go. Aeqv, mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo ganh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, bun mienh muoz-doic zungv bieqc hnyouv. Nduov laengz zingh ih hnoi nduov mienh muoz-doic bun ziangh hoc yie duqv taan deix Ging-Sou, gorngv duqv mengh deix mv mengh deix nduov weic zuqc yie mborqv jienv naaiv bun mbuo ganh mangc, mangc jienv oc, mbuo ganh mangc jienv nor mbuo mv maaih dorngx gorngv yaac waanc fai gorngv fai za'gengh ninh gorngv naaic gengh maaih nyei, gengh wuov Ging-Sou nyei. Porv duqv cou deix muonc deix mv hiuv hnangv. Tov mbuo yie gorngv dorngc norm dorngx nor, tov mbuo guangc nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Nor mbuo jangx jienv naaiv mbuo laanh hnamv laanh oc, nduov maaih hnyouv lomh nzoih guangc nqoi. Gorngv taux mbuo nyei hnoi, mbuo nyei yinh naaiv hnoi mbuo zoux sung naaiv, oix zuqc maaih hnyouv gorngv waac laanh, coux mouc zuqc laanh nyei, saeqv zuqc doic nyei, mbuo lomh nzoih guangc bun laanh oc. Mbuo jiex hnoi mbuo ganh, dieh hnyangx mbuo ganh aengx zoux jiex, dieh hnyangx mbuo mbenc ganh baan mbuo ganh mbenc jiex. Mv baac naaiv mbuo zoux duqv longx deix mv longx deix mbuo guangc mi'aqv, guangc jiex mingh. Jiex hnoi mbuo ganh zoux jiex baan loz nyei guangc, gorngv loz nyei mbuo zuqc guangc, siang nyei mbuo zuqc nanv jienv. Nyungc-nyungc naaiv mbuo longx nyei mbuo nanv jienv, mv baac mv benx nyei loz nyei mbuo guangc nqoi. Zuqc maaih hnyouv gorngv jiex naaic laanh guangc laanh tov zuiz bun jiu-baang mienh muoz-doic. Yie ganh naaiv benx gorngv waac camv haic, yie zanc maaih zuqc gorngv maaih waac hlang, ziqc zuiz ganh dauh nyei, tov mbuo guangc nyei zuiz. Caux jienv sieqv dorn fih hnangv nyei, tov guangc yie mbuo zuiz. Nduov yie mbuo yaac nduov hnamv mbuo nyei, tov mbuo yaac hnamv deix yie mbuo, mbuo lomh nzoih hnamv laanh, lomh nzoih juangc jienv nduov yiem jiu-baang nyei, mbuo duqv mangc haaix dauh, duqv mangc zaaix, duqv mangc mbiaauc, mbuo mangc Tin-Hungh hnangv, mangc Tin-Hungh, dorh ziec Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh daux gaux. Hlang jiex zorng-zingh haic Ziouv Tin-Hungh aqv. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnoi yie ganh benx nor maaih mienh nyei naaiv, yie mv haih gorngv mengh, mv baac yie zoux deix njiec naaiv daaih bun jiu-baang mienh muoz-doic caux jienv mangc caux jienv hoqc. Ziouv aac, yie se mv zeiz cong-mengh, yaac mv zeiz hoqc hlang, yaac mv zeiz hiuv mienh, yie yaac mv hiuv hnyouv. Mv baac mv haih fungc zoux daaih, yie zuqc caux jienv duqv jiu-baang mienh muoz-doic juangc jienv taan Ziouv nyei gong ei naaiv gu'nyuoz. Mv baac ih hnoi yie gorngv norm dorngx coux mouc zuqc jiu-baang mienh muoz-doic, tov Ziouv guangc nyei zuiz yaac guangc ninh mbuo, tov ninh mbuo guangc nyei zuiz zungv fih hnangv nyei. Yie mbuo benx nor jiu-baang mbuo laanh guangc laanh nyei zuiz maaih ziangh hoc. Yie mbuo ganh nyei yietc sung nzuih, gu'nguaaic bung yaac maaih nyaah, ga'ndiev bung yaac maaih nyaah. Mbu'ndongx yie mbuo maaih mbietc tengx mbuo gorngv waac, mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo nyaah ngaatc nyaah. Maaih ziangh hoc yie mbuo nyaah gaeng jienv ngaatc mbietc. Mv deix jauv naaiv mbuo maaih yie mbuo ganh yietc laanh mienh gu'nyuoz hnangv, mv baac yie mbuo caux jiu-baang mienh muoz-doic naaiv gengh maaih ziex nyungc camv nyei, yie mbuo haih gorngv dorngc ganh dauh, mv baac tov lungh nzauh guangc zuiz bun fih hnangv, yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz ceix en ceix fuqv bun jiu-baang mienh muoz-doic oc. Ziouv aac, laengz zingh haic ih hnoi dorh deix Ging-Sou taan bun mienh muoz-doic liuz, yie mbuo ih zanc yie gorngv baac longc baac deix Ging-Sou longc zaax ziangh hoc, Ziouv bun cing dorh yie gorngv liuz, tov Zaangc Diex ceix fuqv ninh mbuo bun dauh dauh muangx nyei mienh, bun yie mbuo dorh mingh hnangv nor dorngx ninh mbuo haih longc duqv horpc ninh mbuo maengc, se bun ninh mbuo dorh mingh longc hnangv nor zoux buatc mv puix ninh mbuo nyei maengc wuov deix. Tov Zaangc Diex tengx guangc nqoi bun yie mbuo laanh hnamv laanh oc. Ziouv laengz zingh, zanc yie longc baac yie laengz zingh Ziouv daux gaux dengv Ziouv yie mbuo. Aamen.